une histoire vraie. Un jour, il y avait un jeune homme qui dansait à Paris et à un moment donné, entre deux danses, il y avait cette belle jeune fille avec laquelle il dansait qui a sorti son poudrier pour refaire sa beauté. Et d'une manière inattendue et spontanée, elle a soufflé sur la poussière là-dedans et a dit devant ce jeune homme: souviens-toi, homme, que tu es poussière, et à la poussière tu retourneras. Et cette parole a changé sa vie. Jeune homme, que tu dansais bien. Ton jeune cœur battait si fort qu'en serrant ce céleste lien, l'amour rapprochait vos deux corps. Pays de rêves et de couleurs, ton avenir s'annonçait beau. Tu sentais déjà sa douceur en palpant cette tendre peau. La douce extase de l'amour t'emportait vers des cieux nouveaux. Le paradis est pour toujours. Ce sera beau, si beau, si beau. Ô poudrier, tu savais peu la force de ta suavité. Ce parfum qui s'emparait d'eux décidait leur éternité. Plaisanterie qui coûta cher, c'est quelques grains de vanité que son haleine envoie en l'air, retombe lourd de vérité. Poussière, ô homme, souviens-toi, tu étais et tu redeviens. Écho lointain de cette foi qui sait résonner chez les siens. Ô poudrier, la grâce est sortie de tes grains. Un demi-tour, ces souliers qui dansaient iront danser loin. L'attrape, accueille qui te vient, envoyé par un poudrier. Jeune homme, non, il redevient ce qu'il eût voulu oublier. Cette autre histoire est une histoire également vraie. Semble-t-il que c'était sous Napoléon, en Russie. Il y avait deux officiers, pas tellement croyants, et un jour ils parlaient entre eux de l'au-delà, dans lequel ils croyaient bien peu, et ils ont décidé ainsi. Ils ont fait ce pacte, cette promesse. Ils étaient d'accord ce jour-là, dans le cas où il y aurait donc éventuellement une mort, que celui qui mourrait en premier retournerait d'une manière ou une autre à donner signe à l'autre qu'il y avait quelque chose dans l'au-delà. Eh bien, mais où vas-tu, Napoléon?
dans ce désert de froid cuisant, ravageant comme Apollyon, nous sauvant en tout détruisant. Sais-tu ce qui t'attend là-haut, à Moscou, oui, et au-delà? Le bien que t'envoient ces mots, le destin qui t'accueillera. Je n'y crois plus, mon Dieu est mort, le néant, voilà l'au-delà. C'est moi le maître de mon sort. Ma gloire est ici, ici-bas. J'espère, ami, que c'est le cas pour toi. J'espère que ma foi se trompe. Oui, que l'au-delà est vide. Au moins pour toi. Tu n'es pas un grand commandant dans l'incroyance de ta foi, croyant au-dedans ce qui est en dehors de toi, et pensant par le simple fait de ne pas croire fuir la loi qui doit décider ton forfait, la pliant à ta propre foi. Tu n'es pas seul, car cette nuit, ultime pour tes braves rangs, deux voix s'entendent, mais sans bruit, préméditant ce bain de sang. Nous sommes sergents tous les deux, et au-dessus de tout cela, la crainte qui s'empare d'eux est plutôt peur de l'au-delà. L'effroi ne peut pas avoir part à notre table en cette nuit. On sait qu'à l'instant du départ de l'esprit, le sommeil s'ensuit. Sommeil profond, et pour toujours, voilà le tout. Quel au-delà! Festoyons en ce dernier jour, engraissons ces bons vers là-bas. Et pourtant, si l'on avait tort, écoute, ami, si c'est le cas et qu'il y a survie dans la mort, on n'a qu'à frapper ce contrat. Si l'un de nous part sous ce feu et laisse l'autre avec sa peau, et s'il y trouve quelque dieu, qu'il vienne en dire à l'autre un mot. Entendu. Et ce fut la fin de ce repas si sombre et gai, qui pensait noyer sous son vin le tocsin de l'éternité. Hélas, hélas, le sang coula, et sur deux blessés l'un mourut. Et, sans grand choix, vers l'au-delà, sans savoir dormir, accourut, et laisse à l'autre un peu moins gai, et moins encore après le bruit qui cria de l'éternité: l'enfer existe, et moi j'y suis. L'autre est une histoire personnelle, même du même genre. Quand j'étais au lycée, j'avais trouvé par hasard Théophile Gautier qui parlait de l'au-delà de cette manière un peu philosophique, en regardant ce cadre de chartreux encapuchonnés qui mangeaient dans le réfectoire austère, et lui regarde ces bons hommes qui vont nourrir les vers. Et en pensant à cela, je me suis dit, et quand même, si c'est vrai qu'on gagne le paradis avec cette pénitence, et toi, Théophile, si c'est vrai, ils ont beaucoup plus gagné que toi. Et je me suis dit, je me ferai chartreux. Moi, c'est Théophile Gautier.
toi, le poète qui se met sévère, qu'un beau jour, dans un livre que j'avais ouvert, par hasard, je rencontrai, et les ayant lus, médité longuement, dans un rêve éperdu. Et c'est toi qui prononça ce verdict humain sur ces rangs capuchonnés qui marchaient en vain vers le néant qu'ils priaient, que tu connais mieux, éclairé que tu es par l'éclat lumineux de la raison. Ô philosophie souveraine, connaissance assurée, connaissance certaine du plus grand inconnu. Connaissance, assurance, dont la base solide est la ferme ignorance. Ta pitié pour ces gens que tu voyais assis à leur table frugale, tous à la merci d'une immense illusion qui, hélas, aboutit au lugubre repas que ton barde décrit, me transperça le cœur et me fit réfléchir sur mon âme et ma faim qui ne saura finir. Et sur toi, ô grand juge, jugez maintenant, pèlerin éternel d'un lointain continent, où se trouvent des gens qui ont marché en vain vers le néant qu'ils priaient, ce mythe enfantin qui t'exclut de leur nombre et te laisse dehors. Philosophe assuré, connaissant tout son tort. Oui, ta vie est vécue. Et la mienne commence. À la merci, hélas, d'une illusion immense, ensemencée un jour par hasard, par des vers que je lus dans un livre que j'avais.